Noj tshoob kuj los yais kaib, peb nyob toj siab no. Lub neej nyob rau pem toj siab no lub neej zoo no. Tias nej twg tau pom teb chaws no kuj kho siab tshaj plaws thiab na. Noj tshoob no tseem puav, qhov no tseem puav 10 moos xwb, yog tias raws li qhov lawv caw tias 11 moos, muaj neeg tuaj noj no tseem 10 moos xwb, lawv kuj pib noj thiab, neeg tsis tau coob thiab. Puav noj ob peb tug no xwb, no ib pliag saum no thiaj muaj neeg tuaj coob thiab. Zaum lwm qhov, cia luag tej zaum. Neb no, ces mam los zaum ntawd. Peb tau noj tshoob na, ntawm no yog Nkauj Nyab Nraug Vauv. Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv yog ob tug sawv ua ke no, ob tug ua ke no na. Tuaj na. Peb noj tshoob kuj los tsev kawg nkaus li thiab no sawv daws. Ob tug niam tais thiab yawm txiv, niam tais thiab yawm txiv ob tug no na. Ob tug ntawm no na. Ob tug ntxhais Vauv yog. Hnub no ntawm no yog kuv tus me nyuam rooj tshoob no ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj los kuv noj kuv haus no los nim no lub sij ua tsaug ntau, tsis muaj ib yam dab tsi los pauv tau nim no foom tus no yog tias nej leej twg xav tus no rov qab mus hmab mus tsev los kuj mus dawb mus huv mus zoo huv si. Ho tus ntxhais tus vauv no ces yog ob tug ntawm no, no ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib txhia kuv has los ntsib tsis tau no los nim no sawv daws nej twb pom lawm ces kuj lom zem kawg thiab, muaj hluas nkauj hluas nraug tuaj thiab. Ua tsaug ntau sawv daws noj tas rov mus vaj mus tsev no los mus dawb mus huv, mus kaj mus zoo rov qab mus nrog poj niam me nyuam sawv daws nyob kaj nyob nkuaj tib si nawb. Tuaj noj tshoob cov no. Tuaj na. Lub maiv puas tas tso, lawv tuaj no kiag na. Peb cov cai tso na. Tab tom tuaj na, no lawv kuj tab tom tuaj no no thiab. Saum no tuaj thiab, thiab saum no mas coj nej mus xauj kiag tias hluas nkauj zoo li cas tias coj nej mus xauj. Keeb kawg nkaus thiab.